Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран республикӑна кӑнтӑр циклонӗ ҫитет. Чи малтанах ҫакна кӑнтӑр районӗсем туйса илӗҫ. Каҫхине вара вӑл пӗтӗм республикӑна карса илӗ. Ҫанталӑк вырӑн-вырӑнпа аслатиллӗ ҫумӑр е пӑр ҫума пултарать. Каҫхине ҫил хӑвӑртлӑхӗ те ӳсӗ. Кӗҫнерникун республика ҫийӗн икӗ циклон тӗл пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫумӑр пӗлӗчӗсем тытӑнса тӑрӗҫ. Вӑйлӑ тата вӑрах ҫумӑр ҫӑвӗ. Шупашкарта ҫеҫ 80 миллиметр таран ӳкме пултарать. Утӑ уйӑхӗнчи нормӑран та ытларах ку. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 20 метр таран ҫӗкленме пултарать. Сывлӑш температури те 7-12 градусран ытла туйӑнмӗ. Эрнекунпа шӑматкун та ӑшӑтмӗ.